Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora gom asó buli acá gorir. Onoralla aijja aró uggwá noiya video loi házir. Añáre beci issá maincé sual goredde inor mutallek. Onorare aijjar video ibá mazé buzai diya zaibo. Hás gori tuñí zodi ki Malaysiar bútore asó, card asé, card nai, onoralla ibá uggwá useful video, tuñí skip no goriba. Fottí ekkán jinis tuñí aijjar video ibáttun clear gori buzi fariba, zibá refugee Malaysia website asé ibár mutallek. Foila sátot ekkán sual beci issá maincé añáre goredde, honnán hoilé añí 2021-22 inor mazé apply goijjí, aijjó card no fai. Añáttu ki ammottún noiya refugee Malaysia website asé, ibár mazé ki apply gora foribo, update diya foribo, yiánor mutallek maincé fusár goredde asé. Dui lombor óilde, uggwá zibá My Service account banaito hoidde asé, ibá banai no faredde, yiánor ekkán screenshot añáre beci issá maincé dedde asé. Te ibá añí already banaiyó, endilla video uggwá post goijjí, maincé fusár goredde tuáñra uggwá kengori banaiyó. Inor mutallek onorare aijjar video ibár mazé fura jankari diya zaibo. Aró hodún endilla additional information ókkol diya zaibo, zinor zoriya añára zedún refugee ókkol Malaysiar mazé asé, onora fottí zonolla faida óibo, zodi ki tuñí hín goródde óile. Video ibár topic ot no zaibar agottún ekkán bari mikká voice note añí onorar muúntu ainní, yiánor mazé manúic ibáye añáre ki hoódde ekká gori onora fúno. Assalamu alaikum. Tuáñra honna hoó, ala bojja zani, tuñí ki hojje dojje na honna. Hoda tuáñra hoó de yián DMV2A ki óibo? UN ot yián hoó hoda yián hono. Mane, ar motta de issa gojje de jate ere gur gora foribo hoyate. Inna miza hoda hobor no hoó, tuáñra video mane bekkún zano ni. Mane zane mane mane honna buzi mane to yián hoyate to. Miza hobor tule de bohut din tule de bohut honikka no hoó mane hindi to tuáñra no hoó diya, DMV2A. Yala onora fúinno, íbaye hoitó saádde hondilla hoilé, tui endilla fonna in hoçé foijjós, maincóre golot information ókkol kiyólla dor. Ar edún maincé hóbor ókkol tuille, ítara de hono honíke yiánor mutallek no hoó, wapes apply gora foribo de yián tui kiyólla hoór, engoiyóre añáre hoódde asé. Añár juab óilde beci simple, añí ar zonor video re copy no gorí. Añár video re maincé copy goré de asé, añí beci lob faiyí de asé, mogor añí uite ki gorér, hínor mutallek añí areggwá video tuli di, óiya no óiya hoiyóre, endilla ham hín añí no gorí. Añí zin gorí de asé, hínor mutallek añí fura research gorí sai, yián ki añárar Rohingya community zibá asé, itaralla useful óibo né, yiánor mazé báfiyóre de asé, héndilla topic or uore añí video ókkol tuli de. Ziyán añí research gorí lob faiyí de asé, refugee Malaysia website zibá asé, reference onora zaiyóre héntu check gorí sai fariba, screenshot ziyán diyé de asé, yián héçe bútore aijjó asé. Toi héntun loiyóre híyanore añí cúndor gorí fori saiyí, saiyí de héçe lob faiyí de, héndilla ekkán hálot híyanor mutallek buzai diyé de añí. Yala añára sai, refugee Malaysia website or mazé añí 2021-22 inor mazé apply goijjí, añáttun ki apply gora foribo ehón noiya website ot? Ibár mazé tuáñttun gorón wajib. Kiyólla héen goilé, tuñí zibá ehón reference nombor loi boi táikko de asé, nombor híbare tuñí refugee Malaysia website zibá noiya asé, ibáre tuñí update diba de, héçe golai diba de tuáñr reference nombor híba. Tuñí age goijjó de híyan loiyóre boi tákile ham no óibo. Buzí faijjó né? Iín hontaráttun gorón zoruri héen goilé, hás gorí zetaráttun UNHCR or card nái, card sára apply goijjé de ziín manúic ókkol asé, mesalot añí 2021 or mazé apply goijjí, honíkor card ó no di, kessú no di, toi añár gún añí nize apply goijjí, añáttun noóile Bangladecor smart card accíl, iín loiyóre apply goijjí de óile, aijjó card, Malaysiar card no fai de óile, añára fottí eggúa maincóttun zibá añárar reference nombor asé, añárar detail ziín asé, iínoré wapes noiya refugee Malaysia website zibá banaiyé de asé, ibár mazé update diya foribó. Añáre onora beci issá maincé yiánor mutallek sual gorór hísafe, etolla añí onorare yián cúndor gorí buzai didde. Tuñí apply zeéñtte goríba goró, tuñí aijjó foijjonto card no fo héen goilé tuáñttun ehón ibá zoruri. Ar muúntu onora zetará apply goríba de asé, onorattún ó zoruri. Apply goríbar cómot mazé ehón ibá tákon zoruri. Ibá sára tuñí option ot tuwai no faribá, keéngorí apply gorí yiánor mutallek. Tuñí apply goríbolla sibar maille moto tottú ehón asé né, yiánor mutallek sual goríbo tuáñre, page or mazé uçé, onora zetará goródde asé, ítara lob faiba. Toi etolla onorattún age ehón ibá bana foribó, ehón ibá banai baade baki ziín ham ókkol, tuáñr case or mutallek update folona ziín asé, iín éçe tuñí bekkúlun lob faiba ódor mazé. Etolla onorattún yián gorón zoruri de. Toi onora buijjó buli acá gorír, hás gorí yiánor mutallek zetará añáre sual goijjé de asé, yiánor mozin. Yá saiyónde dui lombor sual, OTP kiyólla añára no fair? OTP ibá faibolla honó trick, honó kessú estemal gorá no foribó onorattún. Bos onora kucíc goríba. Tuñí éçe mani 1 gónta, 1.5 gónta baade baade góli góli de asé kucíc gorát tákiba. Endilla bout maincé faiyé de asé, añár loi contact gorí de éçe bútore duwa faiyé. Ar nize añí yó de asé de kucíc goijjí ibár, añí tin sair bar goijjílam de, tin sair bar mazé last bar añáttun OTP aiccé, OTP aiccé bar de asé añí ekkuare ehón cúndor gorí banaiyí, híba loi yó de añí ehón login gorí góli fari, añí baçi mikká video uggúa tuillí de asé. Te onorattún sinta gorá no foribó, hár ekzon onora OTP íba faiba. Ehón ekká gorí íba noiya hísafe íbar mazé aró ar kiyólla kessú baki ham tákit fare, etolla aijjó openly óre de asé gorá no zadde. Te muúntu zaiyóre onora ódde fottí uggúa maincé nizor nizor account ore cúndor gorí íbattún zaiyóre banai faribá. Ar ekkán hálot óilde añára beci issá manúic ehón account banaibálla larait fori giyói, keéngorí añár account íba banaiyum, endilla ekkán torikar mazé bafidde asé. Mogor main ziyán jinis asé, yíanor mazé añára focus no gorí. Kiyólla hoilé, for example, zibá tuñí account banaiyó de asé, mesalot tuáñr account tuñí ehón banai no faillé, íba tuñí hámaka banai faribá muúntu zaiyóre. Ehón añárar bútore ziyán ekkán manúic ókkole miss gorí félaidde part asé, yían óilde nizor Gmail account íbare keéngorí bana, yían onora no zano. Mesalot tuñí ehón account banaiyó, tuáñr fúnguwa honikka asé giyé, hóraf ói giyé, sure loi giyé, hétunor mazé tuñí email hoçé faiba? Tuáñr email de tuñí monot gorí no rakó, tuñí héçe apply gorí bade tuáñr details ziín asé, ín bekkún di faijjó de óileyo, tuáñr account asé giyé, fún asé giyé, héen hoilé tuñí hétunor mazé ki goríba? Híanolla UN e dahái diyé de, zibá uggúa email asé, íbare banaiyóre de asé, tuáñrar email bana cíko héen hoiyé de, onora bout maincé saiyó de asé. E email bana tuáñttún foila step or mazé íba cíka foribó. Email or mazé password keéngorí bodole iín cíka foribó. Kiyólla tuáñr email íba asé giyé héen hoilé tuñí wapes aní faro fán, tuáñttún fún no laibó, tuáñr fún or nombor no laibó, zibá tuáñr Gmail account asé, íba tuñí wapes loiti. Onorálla endilla añí yar age video ókkol tuillí, onora no só héen hoilé de asé, e video íba de íba onora dinúa saiba, e dinúar mazé de asé, uggúar mazé account keéngorí bana, íbar mutallek añí onoráre dahái di de asé. Dui lombor uggúar mazé dahái di de keéngorí tuáñr account zibá ehón fúnor mazé login goijjá asé, íbattún tuáñr password zibá asé, íbare tuñí keéngorí bodoli diba, tuáñttún password horai giyé de óile, héntun onora e video e dinúa saiba, inor link añí video íbar tole dim, tuñí añár video íba YouTube ottún sóro héen hoilé, héçe link faiba, héntun zaiyóre tuáñr email password ziín asé, inore tuñí confirm goríyóre, sóiyi goríyóre monot gorí rakíba, tuáñr fún zeçé zaibo zogói, añzi zaileyó tuáñttún sinta nái. Ar zibá tuñí Gmail ID diyóre ehón My Service account banaiba de asé, íbar mazé tuáñttún login goitté zibá uggúa OTP asé, OTP íballa tuáñttún fúnor nombor no lagibó. Tuáñr email or mazé aibó de, etolla onora email íbar beci hefazot gorí, monot goríyóre rakíba, yían óilde foila step. Yala arekkán part or mazé añí hotá hoi, eçé beci issá maincé ziín sual goijjé de asé, híinor topic loiyóre añí onoráre iín buzái didde, onoráttún beci maincóttún endilla sual ókkol dilor mazé óibo de asé, añáttún card asé, añár bouttún fuaindottún card nái. Itarálla ki añáttún amoto dubara yíanoré update diya foribó, zibá reference number asé, íbare yían mutallek hoitó sailé, onoráttún diyan option asé, ekkán óilde tuñí zibá yar age goijjó de asé íba loi boi táile faribá. Ar tuáñttún síra goríyóre tuáñr boulla fuaindólla endilla account banai goittá mone hoó hoileyó tuñí gorí faribá. Te onoráttún añár video ín fosón lager hoilé tuñí añáre subscribe goittá no faraibá ar follow gorí tákiba. Te onorár egana guccí ziín Malaysiar bútore card no fade ítarar héçe añár video uá share gorí diba. Assalamu alaikum.